Tatay. Jackpot. Oh, oh, oh. Oh. Sige. Ano? Hinuwakan na, hinuwakan. Oh. Ay. Pak. Yan. Gusto ano masabi mo kay Andrew Bay? Matawal pa kaya tayo. Mambiwan sila mga idol. Boss Papay in the house. Yan, sinadya tayo dito no. Follow nyo yung page ni Boss Papay ha. Oy, pasok. Eh, Boss Andrew Bola. Kita nyo naman si Boss Andrew mga idol. New look yan no. Avatar. Okay, ano lang yan ha. Race to ano lang yan. Wala. Race to 6 lang ha. Race to 6 lang. Kira bay. Wala pa rin. Okay. Yari ka bay. Bang! Panis! New look kay Papay. Kasi ano. Race to 6 lang yan, Pay, ha? Yeah. Bang! Sabay mo, Pay. Hands up lang. Bang, bang. Tira, Pay. Sabay, Drew. Sabay, Drew. Pak. Sabay, Drew. Bang, bang. Wala. Pay, tira, Pay. Look na kay Papay. Tayo sa play pa rin, Pay. Sabay, Drew. Bang! Score na. Score. All one, ha? All one. Andrew, bumungol na naman. Sablay. Okay, Boss Papay na. Kay Boss Papay. Yan, mga idol. Papalo na rin ang page ni Boss Papay, The Garbage Man, mga idol. Papi Yay, The Garbage Man, mga idol. Yan, solid. Yun, sablay. Okay. Okay. Salaksak Drew. Pak! Yan. Gusto kayo may manggaan, walang thrill. Papay! Okay, Papay na. Drew! Game. Pantay, Drew. Tak! O, labas mo na. Wala mo na, Drew. Wala pa, Drew. Drew, wala pa. Di pa na-hold. Di inuwa mo agad, Drew. Labas. All one pa din, all one. Race to 6. Kung sino manalo, may 200 sa akin. Akong bahala. Pag! Kaya kailangan bardagulan. Pag! Oh, kanina ko wala. Ha? Amen ha. Kanina mo na, Bay? Akin. Tabik niya, tabik. Amen. Wala. Wala, Bay. Tira. Wala pa rin. Race to 6 lang yan. All one pa lang. Salaksak, Drew. Kimira, Boss Andrew. Sablay. Wala ni Boss Andrew. Drew. Depensa. All one pa lang pa ya. Race to 6 lang ha. Depensa, Drew. Tatay. Jackpot. Oh. Sige. Ano? Hinuwakan na. Ay, grabe. Oh! Oy! Pasahol mo lang kaya. Pasahol mo daw kaya. Tumira. Wala pa rin, Pay. Hands up. Say, Pay. Tira, Pay. Bang, bang. Yay! Tuwan. Lamang si Boss Andrew, tuwan. Say, Pay. Pre. Papay. Bang! All two. Wala ba? Bang! Score, Pay. 3-2 lamang si Papay. Kung sino manalo, alam na. Bang! All three, Pay. Surbol si Boss Andrew kasi bago ko ito. The Avatar versus The Garbage Man. Zero, kapos. All 3 lang, Pay, all 3. Boss Andrew. Wala. Oo. Skarte, Pay. Balya, kaldag. Walang thrill eh. Bag. Oo. Bag. Bang! 4-3. Lamang si Boss Papi.
4-3. Tumira na naman. Boss Andrew, ang galing talaga ni Boss Andrew. Mapagsamantala. Tira agad. Jackahole pa lang. All 4. Raise to 6 lang. All warning ha. Raise to 6 lang yan mga boss. Depensa, Drew. Tumira. Wala. Salaksak, Drew. Tara, salaksak. Tumira naman si Boss Andrew. Wala pa rin. Ay na, bay. Tira, bay. Bang, bang. Last. Si Papay, last. 5-4. Last na. Raise to 6 lang. Ayaw mo kasi salaksakan eh. Tumira naman, Boss Andrew. Bang! Surbol din. Olas. Olas. Oh, sino manalo dyan? May 200. Matik na yan. Papay, kapus. Pay, depensa, pay. Depensa ang leg, tama. Naku. Ay na, bay. Tira mo na, bay. Tira, bay. Diskarte. Pak. Depensa, Drew. Pak. Okay. Oh. Foul. Olas yan, pay. Diskarte mo, pay. Kailangan manalo ka, pay. Saksak. Pak. Pak. Bang, bang. Uy, depensa, pay. Dalihan mo, pay. Yun lang, nako. Panalo si Boss Andrew, mga boss. Win. Nice game, pay. Nice game. Tubig, pay. Tubig. Tubig muna, Drew. Tubig, Drew. Nice game. Manalo si Boss Andrew, mga idol. Yan. Cash out. Dalawa muna. Yan. Solid. Kala ko, bura ka pa kay Andrew. Ano masabi mo kay Andrew, pay? Patawal pa kaya tayo. Turuan pa ako talaga.